Hola, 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 hola niños y niñas, ¿cómo están el día de hoy? ¿Bien? ¡Súper! Adivinen qué, les tengo un nuevo juego. Este juego se llama Sílabas Iniciales de las Palabras. Es un nombre muy largo y muy raro. Y yo me imagino que ustedes se están preguntando ¿qué son las sílabas iniciales de las palabras? Pensemos todos juntos. Son los sonidos iniciales de una palabra. Por ejemplo, acá yo tengo una taza. Muy bien. ¿Cuál será el primer sonido de taza? Bien, así es. Taza. Excelente. Ahora los quiero invitar a ustedes a este juego que es conocer diferentes sonidos iniciales de las palabras. Así que los voy a invitar a poner atención, a observar muy bien y a escuchar. ¿Ya? Así que vamos. Vamos a comenzar, así que atención. Acá tengo el color morado. Bien. Acá una mochila. Acá un mono y acá una motocicleta. Entonces, de estos elementos, ¿cuál es el sonido inicial? Mo. Excelente. Recordemos nuevamente. Morado, mochila, mono, motocicleta. Bien. Para continuar, acá tengo un gato y acá una gallina. ¿Cuál es el sonido inicial silábico de estos elementos? Ga. Muy bien. Gato, gallina. Pelota, perro, pera. Bien. El sonido inicial de estos elementos es P. Pelota, perro, pera. Acá tengo casa, cama, caracol, camión. El sonido inicial silábico de estos elementos es K. Recordemos juntos. Casa, cama, caracol, camión. Ahora les toca a ustedes identificar el sonido inicial silábico de este elemento. Acá tenemos un gato. ¿Qué suena igual que gato? Pelota, gallina o perro. Bien, gallina. Niños, acá les tengo una pelota. ¿Qué elementos que tenemos acá abajo suena igual que pelota? ¿Será una manzana? ¿Será esta pera? ¿O será este plátano? ¿Cuál es? Bien, es pera. Chicos, acá les tengo este bello caracol. ¿Qué elementos sonará igual que caracol? ¿Será esta manzana, esta cama o esta pelota? Bien, es cama. Excelente, chicos. Ahora identifiquemos cuál será el sonido inicial silábico de mono. ¿Será esta manzana, esta mochila o será esta mariposa? ¿Cuál es? Mochila. ¡Excelente! Muy bien, chicos, los quiero felicitar por el gran desempeño que tuvieron el día de hoy. Así es, así que les regalo este lindo
ramo de flores para ustedes. Así que ahora los quiero invitar a realizar el desafío de hoy. Tienen que agrupar 2 o más elementos que tengan el mismo sonido inicial silábico. Luego me tienen que enviar una fotografía. Así que chicos, los invito a participar del desafío y nos estamos viendo en el próximo video. ¡Adiós!